Cong-Mengh Waac 31 zaang. Le^mu^en gorngv nyei waac. Naaiv se Le^mu^en Hungh douc nyei waac, se ninh nyei maa njaaux ninh wuov deix waac. O yie nyei dorn aah! O yie yungz nyei dorn aah! Yie laengz ngaengc waac duqv daaih nyei dorn aah! Yie oix zuqc njaaux haaix nyungc meih? Maiv dungx zorqv meih nyei qaqv bun nzengc m'sieqv dorn. Maiv dungx bun naaiv nyungc jauv hoic hungh diex zuqc baaic. O Le^mu^en aah! Hungh diex maiv horpc zuqc, hungh diex maiv horpc zuqc hopv a'ngunc diuv. Zoux hlo gunv wuov dauh maiv horpc zuqc maaih hnyouv oix hopv diuh kuv. Nziex hopv liuz ziouc la'kuqv leiz-latc, yaac bun zuqc kouv nyei yietc zungv mienh hopv zuqc duqv nyei leiz pien mingh. Bun diuh kuv aav lamh daic nyei mienh hopv, bun a'ngunc diuv hnyouv nzauh kouv nyei mienh, bun ninh mbuo hopv ziouc la'kuqv jomc nyei jauv, maiv aengx jangx ninh mbuo nyei kouv naanc. Oix zuqc tengx hngongx maiv haih gorngv waac nyei mienh gorngv, yaac beu jienv yietc zungv doh naanc nyei mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Oix zuqc tengx gorngv yaac baengh fim nyei dunx sic. Oix zuqc beu jienv jomc nyei mienh caux dangh donx mienh horpc zuqc duqv nyei leiz. Ceng ziangh horngh nyei auv, haaix dauh haih lorz duqv ziangh horngh nyei auv? Ziangh horngh nyei auv gauh jaaix jiex la'bieiv-jaaix. Ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv longc buoz zoux gong. Ninh hnangv zoux saeng-eix nyei nzangv nor, wuonc ninh nyei nyanc hopv yiem go nyei daaih. Lungh maiv gaengh njang ninh jiez sin daaih mbenc nyanc hopv bun hmuangv doic, yaac paaiv gong bun ninh nyei m'sieqv bou. Ninh samx mangc lingh deic yaac maaiz daaih. Ninh longc ganh nyei buoz zornc daaih nyei nyaanh zoux huingx zuangx a'ngunc biouv. Ninh cuotv qaqv zoux gong jienh, yaac bun ninh nyei buoz henv. Ninh hiuv duqv ninh zoux daaih nyei huox maaih jaax-zinh. Ninh lungh muonz buov dang zoux gong lauh nyei. Ninh weic ganh baeng suiz yaac weic ganh ndatv ndie. Ninh cuotv fim nzie mienh jomc mienh, yaac sung buoz tengx dangh donx mienh. Duih sorng nyei ziangh hoc ninh maiv nzauh ninh nyei biauv zong mienh, weic zuqc ninh nyei ziangh biauv mienh maaih lui-siouv zuqv. Ninh zoux dimc coux nyei ndie, yaac longc la'maah ndie-muonc caux setv luoqc nyei ndie zoux ganh nyei lui-houx. Ninh nyei nqox caux buonv-deic mienh gox zueiz zingh gaengh nyei ziangh hoc, zuangx mienh hiuv duqv ninh nyei nqox. Ninh longc la'maah ndie-muonc zoux lui-houx maaic, yaac fungx la'sin maaic bun saeng-eix mienh. Ninh maaih qaqv yaac duqv mienh taaih. Ninh yaac jatv houx nqaang nyei hnoi-nyieqc. Ninh nyei nzuih gorngv cong-mengh waac. Ninh yaac longc suonc nyei hnyouv njaaux. Ninh zaangv longx ninh nyei jaa-dingh, maiv copv jienv buoz yiem. Ninh nyei fu'jueiv jiez daaih gorngv ninh maaih fuqv. Ninh nyei nqox yaac ceng ninh gorngv, Maaih ziangh horngh nyei m'sieqv dorn camv nyei, mv baac meih gauh ziangh horngh jiex. Mienh maaih yuoqc fei, mv baac haih jaav nyei. Nzueic nyei jauv yaac haih jiex, mv baac taaih Ziouv nyei m'sieqv dorn puix duqv ceng. Tov bun ninh duqv zingh nyeic ziux ninh nyei buoz zoux nyei gong, yaac bun ninh zoux nyei gong yiem wuov zingh gaengh duqv mienh ceng.